A dwi yma hefyd. Enw i'w Elan a dwi'n chwarae Laura yn Imrie. A fy enw i ydi Rebecca a dwi'n chwarae Josie. Stori arallfydol o dan y môr. Yeah. And I was like, alright. That's a bit of me. Yeah. Yeah. So fe ni'n chwarae hapus. Mae hi bach yn confused, i fod yn onest. Mae hi'n dod i oedran ble mae'n trio darganfod pwy ydy hi. A mynd trwy emosiyne o hwnna. A ie, jyst trio tyfu fyny. Ie. Ie, a wedyn mae cymeriad fi yn troi mewn i creadur môr. Dim eisiau rhoi fel gormod o spoilers, really. Amdano teulu, amdano cariad. Ie. Mae fe'n ddoniol. Ie. Mae fe yn ddoniol. Mae music incredible na. Ie. Ti'n actually disgrifio fo, ni jyst yn mynd i ddeud fel Moana meets Little Mermaid.